Pongo, voyons doucement. J'avais eu très peur de les manquer. Peut-être n'avait-elle fait que traverser le parc. Et tout à coup, je les ai aperçus. C'était une merveilleuse occasion si je savais en tirer parti. Oui, inutile de compter sur Roger, je savais ce qu'il allait faire. Il allait s'installer sur le gazon, fumer sa pipe et voilà tout. Non. À moi de me débrouiller. Bon. À vrai dire, je n'avais établi aucun plan. Enfin, je cherchais à attirer l'attention. Enfin, vous savez, histoire de créer une ambiance. Pongo, espèce d'idiot, viens ici. Rends-moi mon chapeau. Pongo. Pongo.